Ni wedi bod yn codi arian at dair elusen. Tair elusen sy'n agos iawn at y colonnau ni. Mari ddim cael y dechrau rhwyddau i fywyd. Nath i gael ei genu'n gynnar mewn cyflwr dibynol yn ysbyty Mryste. Sy'n codi arian at tair elusen sy'n cefnogi rhian neu fel i. Sy'n mewn sefyllfa yn yma babi mewn uned gofal dwys Newid Unedig. Fi wedi bod yn ffrindiau da Carwyn am byddu 2 mis as fi wedi helpu fe mas. Mae'n amazing. Codwyn chi mae pobl wedi dod mas o bob cornel o'r ardal. Mae pawb yn siarad Cymraeg. Mae'n really neis yn clywed. Mae'n gweld. Mae'n osaf pwys o de. Irwyn i fi, tad Bethan. Ni'n codi arian i at Mari. Ar y res, fi oedd y dreifwr camper van, support van. Mae'n neis i weld y crowd i mas i support hwn. Mae'n gwneud ymdrech dda iawn. We're going to hopefully have a lot of people here today, and especially here to support Bethan and Carwyn and Mari Glyn on that tremendous 4 ultra marathons that he's just, nearly completing in the next hopefully 15 minutes. I'm looking forward to welcoming Carwyn back through those gates, and I hope there's going to be a lot of people here to cheer him on, and all the very best. So oedd lot o highs, lot o lows, bwyd oedd y beth fwyaf. So pan o'n i'n teimlo'n isel, fel arfer oedd boes yn rhoi energy bar neu energy gel i fi, a wedyn o'n i'n teimlo'n uchel, oedd y pethau bach fel mynd dros yr hen bont, oedd hwnna'n really neis. Mae yna lot o chlysuron yn jyst yn rhedeg am lle awr mewn llinell syth, a oedd hwnna'n tough going. Mae'n ddiwrnod penblwydd priodas fi a Bethan hefyd yn 6 mlynedd. Ni wedi bod yn briod nawr 6 mlynedd i heddi. So yn ogystal â hwnna, a bod hwnna wedi ni'n gofio hwn am sbel fach. Sol yn cyrraedd nôl. A cofio. Jyst yn deimlad gwbl anhygoel. Fi mor browd o ti. Fi mor browd o'r hyn i ni wedi gallu llwyddo i wneud yn yr ymgyrch yma. Ond gallu ni ddim wedi gofyn gweithio, mae wedi mynd fel watch. Mae gen tîm enfawr o bobl sy'n gwneud hwn yn bosib, a heb unrhyw un ohonyn nhw, mae ddim wedi bod bosib. So ni'n mor ddiolchgar bob un sio mewn a wneud hwn i weithio mor dda. Ni'n lwcus iawn o'r teulu anhygoel a'r ffrindiau anhygoel sydd gyda ni sy'n gwneud hwn y llwyddiant. I'r teulu, i'r gymdeithas, mae'n anodd iawn, so ni'n gwerthfawrogi pob un ohonoch sydd wedi troi lan i wedi cyfrannu, ni'n ffordd â'r llall. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Thank you.